Horas dihita saluhutna dan salog Horas. amang Salog. nami. Sonari dihita amang dainang Jupang dope hita di sada channel na biasa tonton ima YouTube Advent Batak Ministry. Di parsajarata ima di parsajaran 12. Uluan di parsajarata amang dainang na hinaholongan nabi di bagasan Yesus Kristus. Ima uluata maka tidakon ibana. Ayat sa pilota adorong tamulai parsajarata ima di Yesaya 50 ayat 4. Didok sangonon ayat sa pilota. Nunga dila Tuhan Jehovah tuau dila sisean. Asa huboto pasabam roha nina loja marhite sian hatai. Saya disungguli doau ganup sogut. Dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisea. Sonari amang dainang mar siajar mahita dan martangiang mahita ima tapangido ada ni amang pandita tampu bolon tangiang pamuhai. Tapos ada rohata matanya kita. Oh Tuhan Jehovah debata amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Debata nahu puji hami, nahu somba hami jalan nahu pasangapan. Ditikyon rodo musehai mandapat na bangsam. Pasangapon guarmu jala maritihiti media jum apalatikyon dot akan napasom pasahato diri depan itu Tuhan. Urupi mahami alemang mari terdim tu de berbadia. Asabuli hami pasahaton hatani Tuhan inorhon terdim tu de berbadia namar huaso di bagas roha pikiran bahkan nang pamangan nami. Inorhon persiajar sekolah sabaton. Buyu pasahat tami do dengan. Pasahat tami alemang napasom amang padita iya si manuk kalit. Pasahat tami napasom amang pendeta purba. Pasahat tami napasom amang padita bem sitohang. Pasahat tami napasom amang padita usinambela bahkan upasahat tami napasom amang pendeta Hutasoit dohot J amang pendeta J Pasaribu. Bahkan dohot napasom sadiri. Ang giat malamang boleh pasangapami guari Tuhan. Mari tehite persejaranon jala urupi media nahu pakai hami. Inurhon ibu mardada do dengan jala ge pasu-pasu diakan manangihon. Mulai hati Tuhan sesa dosa orangan nami usumbawan nami tangiang dot irit namion. Olan marhiti anak Yesus Kristus nang mati mo kapami. Amin. Tema di amang pandita tampu bolon baik tangiang pamuhai di parsajarata sadarion. Baik songon batujolo parsajarata ima hupasat ma songon sabat betari didok songonon manonggot ni ari sabat nagak par hobason
doi di amatta pandita G tibu dona sida hehe di manogoti laho paradehon parsiajaran sikola sabat dohot jamita jala noeng mangulohon parsiajaran penginjilan doni nasida di botarii nai dibuat ibana ma hunsi dungi umalaput haruar jala di hatop di pardalanan dungi uju sada sian ruasi patadahon supir ni motori dada halak advent ia ibana na di hatihai romanopot si solhotna di si pandita G marnida ganup pambayananna nantu sahalak na tinanda manang halak na asing tahe sasitongan na ikon marajawan sian holong na mamalus marhite-hite partialian na gomos dohot debata sonari amang dainang marsiajar mahita ima di persejaran 12 ya ima uluata maka tidakon ibana ahad tohe arti ni persejaratan asa marsiajar mahita di bagasan saminggu ima di hari Minggu na di patorang amang pandita tampu bolon songo suku-suku namang pandita songon dia do panindangyon sian huria na parjolo baru ahado parbuena sian panindangyon ni si Petrus do si Johannes tunasida nama ni managion panindangyon nasida boyjo di pasat amang pandita saudik mardongan mauliati Shalom marita saluna. Akadamang dainang nani golongan di bajang Yesus Kristus na sa toktong ringgas manoton persejarah sekolah sahabat marabahasa Batak mariti Advent Batak Ministerion. Tangyang nami todo pani debata asang giat nya toktong persejarah non boleh gebe pasu-pasu yak kasaluna na toktong seringgas manoton Advent Batak Ministry di nomor siajar bahasa Batak. Baik, mau lihat matutu di suku-suku ni amang Yesus manukalit na di pasahat Tuhan ya paletikion. Nama dokon ido isi songo dia do panindangion sian huria na parjolo ahado parbue sian panindangion ni si Petrus do si Johannes tunasida na manangihon panindangion nasida. Jadi persejarah ta apaletikion sehubungan dohot suku-suku ni amang pada kalit ima taringot tu songo dia do holong do dengan bahasa ni Tuhan na gabe bagian idok marisi pasu-pasu na marlobi-lobi di judulna jadi di taringot tu pasu-pasu na marlobi-lobi on menurut saja hado di buku Matius 20 lalu ayat 10 lalu 120 di patorang marisi songo dia do pangiduan ni debata mari hite Yesus Kristus tu hita saluhuna ya ahana ni pasahatna ya nani lehonna tu hita aka ianakonna ya adong kepastian di ulaon nani pasahat Yesus tu aka ianakonna alan i di tasaluhuna ikon taboto ma iya Yesus mangalian huaso ya asa boleh hita pasato tonana idok disi laho mahamu pude hamu ma saluhut bangso sedemisi na luar biasa diaka yanakon Tuhan asa memudai saluhut bangso ya asa genuk hita olo memberitakan berita nauli dot berita na tulu berita ni tulu suruhan di pangukapon 10 opat ayat 6
do sampai 12 laho para deon tanah on tu ari haron Jesus na tibune namaro. Jadi sudah nak kita manang na isipe kota jakon ngulu si tidangi gabe si tidangi di jauh kita ganup ya. Nah, persejarah ta apa letikion aha nang gabe hapor siota ya. Naung ta jalo ikon ta hati dangi do ya ta hati dakot tu de bata ta hati dakon so dia persiata siat de bata tu ganu palak ya tu si solhota tu akan asing jadi iku gabi si hati dangi kita ya tu ada pani de bata. Nah, jala mariti persejaron idok tu hita mariti suku-suku ni amang pendeta manukalit. Sungo dia do panidangion sian huria na perjolo. Naga besada bagian pangatusio dihita. Na pedonak sukun do parbue sian panidangion ni si Petrus. Horwa do si Yohanes. Ya, tuak kaya siani. Molo taparwa do di ulon apostol sada ayat walu ya dohot ulon apostol opat ayat 10 di si tabo tomatakas ia saluhutna nagabe uh, panidangion sian huria na parjului ado panidangion na gay bagian ni huria na parjului idokon sian toddi porbedia akasisean dada nasida makatidakon alani wasona alani gogona sendiri alai alani huasa toddi porbedia na markarejo di bagasan guru nasida jala nasida berpusat na makatidakon Kristus itu Kristus ya ahanani patorang nasida nani hati dakon nasida ima ngulu di Kristus hamatian di Kristus haheon di Kristus ya jala haluaon na di bagasan Kristus halaki si hati dangi berani tang mabir nasida tentu adong do di nasida ancaman ya adong do ditolak nasida ya alai tetap nasida maka tidak konsong dia hati goran di debata dohot barani ya ahana gay bagian nasida ya dada holam maka tidak ko teori ugamo nasida alai ahana di hati dakon nasida ahana ni bereng nasida ahana ni di bikin nasida sungguh dia pengalaman nasida rap dohot Yesus ya lalu na berikutnya nabu tabereng musa dison ahado parbue sian penidangion ni si Petrus do si Yohanes ahado parbuena nah molo tabereng do siani ya sungguh dia huria na berjuli dada alani habistar nasida dada alani kedudukan nasida ya dada alani na malomak katai alani todi perbedia ya narotu nasida termasuk si Petrus do si Yohanes molo tadok tabajaha do di buku ulaun ni apostel opat ya itu isi songonon ulaun ni apostel opat ayat na pa 20-on didok songoni iso dihatan itu kan sonon ulaun ni apostel opat ayat na pa 20-on aidang terbain hami so maka tahun nang huida jala hubigi hami ya jadi oma pengalaman di si
Petrus doho si Johannes. Ya. Jadi nasida nongrap doho Jesus dia tidak kon nasida marite huasun itu berbedia. Barani nasida pasaton. Ya. Jadi di kita pasonari akadang do dainang ikon tapasa do dirita to do panitu. Nasa barani kita. To di Tuhan mengurupi kita. Nang tak alami dengan bahasa Tuhan selengon ya. Ikut hati dakon. Ikut hati dakon to do pani akayolma. Ya. Jadi anak ini ikut apa gitu Tuhan. Tuhan urupi aku. Lewat tuau waso. Barani honau. Ya. Si hol nirohak ko sa gabi sa dangi. Di saluhut na ngulu-ngulu nrap do Jesus. Ya. Gudang doa ke parukilan Tuhan na huadopi. Alay. Lehon matuau. Kesempatan barani makatidakon. Asamago biarhu. Asamago keraguaku. Ya. Ada tak buya perseatu wasoni Tuhan asa inoroni bui huwa tahun huwa tidak kot taringot tu dengan besam. Ikoni mata nyata. Ajari ya Tuhan. Ya. Dia kesalu ne asa bui dapat tahu dengan besam laho mengurupi maka tidak kon salu na asido dengan besam. Ramot ya Tuhan. Asa gebe saluran pasu-pasu. Tuak kasalu na makahulungi hami bahkan asa makahulungi hami. Ikoni mata yang tak. Jadi songo suku-suku ina kaningan na wiholusi hami ya songo diro panidangion sian huriang huriang mula-mula na parjoloi panidangion nasida inorhoni waso to di perbadia haro parbue sian panidangion ni si Petrus si Yohanes tu nasida nama ketidak na manangihon panidangion nasida dapotan pasu-pasu sudina di bagas selas ni ruha barani si Petrus barani si Yohanes maka tidak kon nani ida nasida na dibikin nasida ya jadi kita pe tapangido madu Tuhan asa hita madda parbue jolma nama nangihon madda parbue inoroni Allah hita nagebe si panin dangi diaka asido beng embasani Tuhan di bagasan parngelota inoroni saluna gabe di parade tuaro jis padua lihon naso sadiling nari jadi ima persejaran nawi pasatami apaletikion sia suku-suku ni amang padeta si manukalit mardongan mauliati. Mauli tema di amang pandita Tampu Bolon na patorakon par sejarata di hari Minggu ima uluan na pasu-pasu na marlobi-lobi. Jadi saya anjak mahita songona di patoragi sabalga pasu-pasu ta siat debata. So nari masuk mahita di par sejarata di hari Senin ima dari patorang amang pandita hutasoit. Songo suku-suku namang pandita asaboyita mangatusi songon dia do hamuna marganda di bagasan asini roha dohot panandaon baru songon dia dohi tarida di bagasan parsarammu dohot akka halat na humaliang hamuna hupasatami matu ama pandita hutasoit mardongan mauliate. Oras mari kita sudi. Mau lihat tema di Tuhatan, boido kita totong mangituton channel Advent Batak Ministry apalah di Tikio. Jadi di suku-suku ni amang pendeta manukalit, boi mata jaha di 2 Petrus tolu ayat 10-an. Songono ma pandokna. Alai lam gaddama dihamu asini roha dohot panadaun di Tuhatta Yesus Kristus si paluai di ibana ma hasangapon nang nuaing nang rodi saliling-liling. Jadi anggiak manin natutu margada
dihita asini roha dohot panadayon tutu hatta Yesus Kristus. Songo dia hita manada do hatta debata Yesus Kristus di nata bigi hatani debata di nata ulahon ganup akka paretta jalata parnguluhon. Songo nido halak manada hita tohodo ibana si pangikut Yesus. Hita pe tabereng do akka dong atta manang nahya do diberek kita, diberek kamu dong atta. Manang boh ini akka jol mana asing. Herana hutadda do saudaraan. Si pangikut Yesus doan. Para risabat doan. Nebur judoi. Tarida doi gobbaranna sian akka parniula. Manang tarida do buh ini na taberengi si pangikut Yesus. Totu di parsajarata di hari Senin dang sian naso terjua alai ko kuaso. Lapatanna di nama katidakut Yesus sita di nama ngoloi hatana doh patikna dang ikon na terpaksa manang dang terjua. Dang une molo manada debata sian na terpaksa manang nadak terjua. Ikon sian lomoni roha. Ikon sian ias ni roha. Marite kugu na ibahen todi porbadia na lau majakon debata manada Tuhan laos makatidakon Yesus Kristus tuaka situan natoro. Didok di hatorangan na dison alai dina tahatidakon Yesus tudonga jolma dan jadi sian naso terjua. Lau majakon debata manang hati koran ni hata. Borat manang hati do molo mengulahon ulahon sada ulahon alai sian na terpaksa na sutarjua ya kamu ininda ali diulahon om mana kurang tinggal. Nah, jadi digogohon maralo doi dohot ipola parangeni debata dada manggogoh siadam dohot si hawa lau madau sian hau parbinotoan ninadenggan dohot naroba bui do diolati debata siadam do si hawa dang bui so tungi jaha di jamahmun diolati dia beti alai dak songoni anggo debata diloas do ima bebas nalau mengihut debata dohot majua siap debata. Nah, dang ikut dia dikontrol manang di birak jamu. Songoni nang muse di sada musapitu ayat saya. Dang digogohon debata akka jolmai lau bongo tu bagasa parang asa dipalua sianai nasumar. Tiki sinoak paturehon parau na buluni nunga be diudang debata marhite sinoak masuk mahamu. Dang dipaksa ikum masuk harap ada adok semua. Jadi ikon sian halak bohon yas niroha mengulahon lomo nirohan di dewa. Jelas semua ni museng. Dang diguguhon ibana halak Israel asa marsihoho di bagasan perpadana do ibana 5 Musa 20 sia ayat 21. Jadi debata ima debata parlebas niroha.
perdenggan roh dan memaksa manang dang boy jolmai alani nasu terjuasa gebidioloi. Balik sianido di pasikop ibana do akanan rikot di nasida. Jaladungi majau nasida lau mengihutun ibana. Dang dungadong Yesus mengguguhun manangi sepe lau mengihutun ibana. Manang hati koranna. Alai dangadong ibana sumurut maradukun. Matius 27 ayat 20. Jadi dang diguguhun asa ikon mengihutun Yesus. Alai ditunggu-tunggu. Di bait do panuguyon sa partalian ni kita ganuk tu Yesus Kristus dohot hati koranna. Dan ngadong ibana sumurut maradukuk kita. Dan magdawang bu Yesus si tu kita. Si patah kita rona sa jujur madaw siyan Tuhan. Yesus. Didok dison muse di hatoranan ni Sister White kerinduan segala zaman di halaman 1910 jilid 2 di halaman 104-105 tahun 1910 uju hita makatidakon hata si pasahatotta naikon manggobarhon holong ni Yesus mangguguhon halak asa menjakon ibana dada turpuk sian ulang ni Kristus. Sibolis dohok manusia na tinugunito dinaido na say mangguguhon na diroha. Dan adong tadana takas ia di bagasita adong miat tod dini sibolis asasian pakko nadong lau mebugangi marang mangalesehon halak nasumanjakon ulota manang halak maralo dopak pemikir. Jadi ang gode bata dang diguguhon ikon pangikut toniban. Ale sibulis sebaliknya molo sibulis ikut diguguhon do asa gabe ya suti mana sude dongan na colum ima berbeda yang gode bata diudang do kita digokon do kita asa mangikut tonibana ada yang go sibulis daun dipaksa diguguhun ikon ima perbedaan. Jadi kita kenu ikon mangikut tondebata maka tidakon hati koranna sian serep niroha labas niroha sian nias niroha ta mangulahun saluhutna. Jadi ima nagabi alus ni suku-suku yang kita manukali sai dipergugui Tuhan ima hita maka tidakon ima Yesus Kristus tu saluhutna dohot hati koranna. Mau lihat mamang di pasu-pasu tuan mah hita ganukna oras. Mau lihat mah di amang pandita utasohit na patorakon par sejarata di hari Senin. Sehingga mei boy hita mengatusi di par sejarata. Saudari masuk mahita di par sejarata di hari Selasa. Imana di patorak amang pandita sinambela. Suku-suku amang pandita ahado na pinasahat amang pandita ni hata ni debata tu hita saluhutna marhite-hite akka ayaton ima di bagasan 1 Petrus 3 ayat 8-1-15 upasatani matu amang pandita sinambela mardongan mauliate mah amang pendeta marukalit naung pasahaton suku-sukun dihita horas ma dihita saluhut ama nami inang nami tu salut nombege parsiajaran hata batakon marhite Advent Batak Ministry Channel.
Sama itu tutup persiajaran hari Selasa dengan nama katindakon Yesus. Di bagasan persiajaran pasapuluh dua honon ngabe tabi kinakin nga di patorang amang pendeta tapo bolon ya taringot tu nama katindakon Yesus. Unang mas yan na terpaksa ya. Alay siyan pasu-pasu na maruse-use na pinasa ni pendeta pubolon dot pendeta hutasoy. Saunari dia ri salasaon tabarang masungan dia cara. Tips na dengan membagihon manang makatindakon Yesus ya. Dengan makatindakon Yesus. Nakin nga tabige sukus-sukun na pinasahat niya mang pandita manukalit na mandok, ahado na pinasahat ni hatani debata. Tuhita marhite aka ayat-ayaton. Ima maksud na sada Petrus 3 ayat 8 rodi 15. Asa taboto maksud na tajahama jolo sian hatani debata. Hatani debata di sada Petrus 3 ayat 8 rodi 15 mandok songonon. Akup ni sa roha mamu saluhutna sa pakilalaan akan namarholong roha di dongan namarasini roha na serep. Unang mabalosok kamu na jat alo ni na jat. Pangitsahiyon alo ni pangitsahiyon. Alay lang mamasumaso mahamu. Ay naik tiyaw na muna do pasupaso. Umbahin na tarjo hamu. Ay naholong roha di Hosana. Jalan nagyot marnida arina sonang. Di pasahat madilana siyan na roa ng bibir na asaunang dihatahon asyasi. Di pitsang mahajahaton. Diulahon manadenggan, dilului madame, ima diehahit. Aitu akaparrohan na tigordo, mata ni Tuhan. Jalatu akapangidoan na sida do pinggol na, alay bohi ni Tuhan ido, alo ni akka sibahin na jad. Jalay sedo na makaciti hamu, molo dirikoti hamu na dinggan. Alay, molo tung tumaw na porsuk hamu ala ni hatigoran na martua do hamu disi. Unang magaor roha muna bahenan ni biar ni roha midana sida. Alay parbadiay hamu ma Kristus Tuhani dibugasan roha muna toktong mahobas mangalusi ganup akan namanukun hamu taringot tu na hinirim ni rohamuna. Alay mardenggan lambok ni rohama, mardongan lambok ni rohama, dohot biar. Songonima sahatna, hata nilibata siyan sada Petrus 3 ayat 8 rodi 15. Sian ayat nauktabegyon nakin oma na manaringoti taringot tu lambok ni roha. Si parangihonota di na mangulahon ulahon siganoparu nang ro di na makatindakon Jesus. Nagabi sukus-sukut tu hita sonari. Hita naung mangihuton Jesus. Tui sedo naing bagi honotta Jesus. Tui sedo naik katindak honotta. Manang isedo na jot pajupang do tita. Perkantor pos do, panjual pulsa do, manang pertoko, kasir ni toko, manang perpaket COD do na jot, manang bos di kantor, manang karyawan.
isedo ondo sonari na porlu si botot. Alana di jauh debatado hita ganup akka na porsea asa mangurupi ibana di ulaw non. Jala di bagabagahon do tuhita songon ayat siapilon di sekolah sabata di parsejarah 10 namandok nunga dilehon Jehovah tuhita di lasisea asa huboto pasabab penrohan ina loja marhite sian hatay say disunggui duau ganup sogot dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean. Ya. Jadi di sana adong dua na perlu taber tutu, adong dila sisean, adong pinggol sisean. Asa girgir mananginangi. Ya. Jadi merhite sianon, boy matong botot tanakir ruhut-ruhut ni nalaho makatindakon Jesus ya. Berarti ko na dong dihita asa boy bagi honota. Alana hata bata mandok hasido tangan mendanggurhon na suada. Ya. Songonido tong nalaho membagihon Jesus. Ikon jumolo do adong peopota Jesus si asabui bagi honota hatindak honota tuak kadongan na asing. Nah, marhite ayak nakin ahado na pinatorang ni ayati taringot tu na makatindakon Jesus. Adong do manang na piga-piga di son di pabotohan tuhita marhite persejaraton na perjolo ya na perjolo ikut tandaot tama dongatay ise do ibana ya dung tatanda tong tapahot ma para leoleon ya gabe maraleale mahita do tibana dibugasan haburjuon do tulus ni roh dung adok para leoleon tatugu-tugu manasida tu debata. Oma nanidok parbarita paralea leon. Nah, jadi molo ngajupang dapat dihita ale-ale, murah mahita tutu membagihon na dong dihita, ya, makatindakon. Na paduahon, martangiang mahamun, ya. Martangiang mahamu asa roton di perbadia di bugasan rohana sida. Martangiang lau manangkinga kondo denggan asa dong akka partikian na denggan muse pajupa lau makatindakon akka nauli na denggan. Napatuluhan lului madalan na denggan lau pasahaton ngoluni ha porsyon. Bagihon ha porsyon mi. Asa boy nakin hita martangiang mananya koneksyon asarap martangiang do nasida. Dison perlu do nakin songon persiajaran hari minggu habaranian ya. Jadi ikut tatangnya kono totong asa dilihan debata di hita hagarangon makatindakon. Alai hagarangon na marlambok ni roh. Ima makatindakon taringot tu Jesus. Napa paton ikon luluat tada muse akadalan na dumenggan ya. Ima nalaho patandahon ale-aletan dan barwi tu ruas ni huria na asing asa tong di pakilalahon ni mana songon dia pakorhon ni punguan ni huriay. Manak pe patandahon tu dongan punguan samarga ya perlu do. Jala mangiho mamuse laho
patandahot tu punguan ima nalaho manulikit hatani debata manang kapea. Laos di sima muse mangguruhon bibeli lam tumakas. Baru na palimahon martangiang mahamuna asa anggiat. Biasana molongata mulai membagihon manaksihon Jesus mulai maroa ka sukus-sukun. Martangiang mahita asa sukus-sukun na pinasa na sila sude boy dia lusi doho denggan. Jalas saurdot alus nai dohot hatan ni debata. Patuduhon tantong marhite hatan ni debata na boy mangalehon pangapulion, mangalehon poda, mangalehon panorangion di parngoluota. Jadi dung sikop ya, dung sikop di pasahat taringot tu aka alus ni suku-suku ni mangalusi nasida ima dalan mangarang-rangi umbagas taringot tu hatan ni debata. Jadi molo dialusi Tuhan aka tangyak tai lasmarwana sida umbege alus ni suku-suku ni. Jadi dung lam leleng hitam makatindakon Yesus membagihon hata ni debata na jupang dotikina dihita lau manukun dongatay na radido na sida olo marsiajar gumodang manulikit lambagas taringot tu hata ni debata o mana perlu ya. Jala dong sahat hita tu persiajaran taringot tu pandidion sukunot ta manasida taringot tu haradeon nasida alay didok di persiajarton unang humalaput ya unang humalaput manukuni alay unang disundati ya ikon godang mahita martangyang asa alus nasida alus nauli nadenggan naparpudi di patorang tuhita pambahenata patuduhon ise do napunahita ya songon dia do parangeta tuaka dongata jolma manesia asanggiat matutu dilehon debata dihita gombaran asa toppan ni debata ma tarida di bugasan ngoluta ngolu naung di parbadiai onma dalan sada manogu-nogu dongata jolma tu Yesus Kristus. Jadi dihita saluhutna sungonalus na pinasahat ni amang pendeta manukali nakin onma na boy pasahaton nami sian sada Petrus tolu ayat 8 rodi 15 nakin say di pertondi di batama hita dilehon mabisuk dihita asalam tumakas tutu pangatusyota ram dilehon madihita hagarangon dohot lambok ni roha dinalaho makat Jesus jala lam gumodang ma halak alialeta mangihuton Jesus songonima sahatna Tuhan mamasu masuhita salut mauliate ma di amang pandita sinambela na patorakon parsejarata di hari Silasa imana kingani dengganna makatidakon Yesus. Noaing masuk mahita di parsejarata ima parsejaran di hari Rebo imana di patorang amang pandita pasar ribu. Songon suku-sukun di amang pandita. Songon dia do bari taon.
manungguli manang patuguhon hamuna marnida akana tinandamuna naung mandau sian partalian dohot debata. Upasat kami matu amang pandita pasaribu mardongan mauliate. Mulia tema di Tuhan, mulia tema tertolong, isuku-suku ni pandita si Manukalit, panin. Jadi di bagasat fikyon, marsyajar mahita, ima di pasyajarata di hari Rabu, ima namar judul anak nalilu. Damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus, torop do, gudang do halak, namak kilalahon, akka geleng na, suang-suang ni dohot akka keluarga na, daw siyan debata. Daw siya partalian doho debata. Jadi ondo toktong nagugu mambain akka na tua-tua marnida geleng na daw siyan Jahoba gabi mandele na sida. Gabi mandele na sida di bagasa paranguluan na sida. Holan ala ni namamikiri geleng na sida daw siyan debata. Alai bagasa tikyon tabereng do di parsejarah sikola sabata ima si Efraim na daw siyan debata. Tung masehat situtudo rohani na tua-tua ni si Efraim. Suang-soni dohot opung ni si Efraim. Ima si Rahel. Hatsi situtudo rohana. Dinamandao si Efraim siyan debata. Jok-jok do mana gabi mandele. Holan alani si Efraim manimbil siyan debata. Molo tabereng tajaha di bagasan Hosea 4 ayat 17 idok dison nunga tarate Efraim tu akka gana-ganaan pasombu imana tu siyato. Jadi nunga daw si Efraim siyan debata nunga manumba akka gana-ganaan imana. Ondo na mambain tung magupu rohani si Rahel. Songni do nang hita damang dainang. Molo adong akka dana pahupu na manimbil siyan debata. Tung magupu do rohatta. Buasa tahe ikosongon. Hape di bagasan keluargai. Mulai siya nageleng diajari hata ni Tuhan. Mulai siya nageleng ditugu-tugu. Alay buasa dukum magudang buhay na sida manimbil siyan debata. Ondo nagabi borat suku-sukun dihita. Tarlumobi tu akka na tua-tua. Na manimbil akka dana na geleng na siyan debata. Alay damang dainang naniholongan di bagasan Yesus Kristus. Di namagu puruhan si Rahel na kinon rodo debata. Yesus tu si Rahel nalao mangapuli si Rahel. Ima di bagasan Yeremia 31 ayat 15 di dok. Sonondo hatani Jahoba tarbegedo dirhama suara andung-andung doh partangison
ditangisi si Rahel anak konna dangolo ibana apulon taring tu anak konnai ay nunga siap nasida ayat 10 songondo hata ni Jahoba pautok soram sian partangison dohot matami sian ilu-ilu ay adong do upa alini hagulutomu ninna Jahoba jala ikomula nasida sian tano ni musuh jala adong sihirimomu di ujungna ninna Jahoba ikomulak ak anakmu tu partalian nasida kian. Jadi ondo nagabi penghiburan tu si Rahel unang besay tu matangis so alay ikonadong madiroham marpakirimon ikon marpakirimon maho geleng mi anak mi nekomula do anon. Jadi damangday nang naniholongan di bagasan Yesus Kristus sipata hita molotabereng akka geleng ni dongan geleng ni tetangga swangsong ni do geleng ni iba swangsong ni dohot akka geleng ni dongat tubuh ni iba nadaw siyan debata olo do hita amanginang manguhumi nasida dang bongot tuan non di rajaw ni debata alay amanginang naniholongan di bagasan Yesus Kristus di pagasa parsejaranon hita ditogu jebata di leo pangaropot sian debata asa anggiat hita adong pakirimon nekomula tunasida. Jadi amanginang nani holangan di bagasan Yesus Kristus debata pe Jahoba pe dang mangalupahon nasida. Toktong do nasida ditogu-togu. Toktong do nasida di jauh debata. Asa anggiat nian mula nasida muse tudalan ni debata. Tuhasitongan ni debata. Jadi damang daidang nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Pemirsa Advent Batak Ministry. Mulu adong akkana masa si songonon dihita. Marpak kirimo mahita tu debata. Toktong ma tabuan akka gelekta naung dau sian debata. Tibaga sa tangyakta. Asa anggiat niyan. Tiari na mangi. Boy na sida muse. Rotu debata. Boy na sida muse. Mardalan di dalan hasitongan. Oma songon parsejarah sekolah sahabat dihita. Ima parsejaran diari rebo. Mau lihat ma Tuhan ma nama masuk-masuk hita. Mau lihat ma di amang pandita pasar ibu na patorakon parsejarata di hari rebo. Sebenari tabigi ma parsejarata di hari Kamis ima na di patorang amang pandita sitohang. Suku-sukun di amang pandita ahado na ni niondolhon na di bagasan Efesus tolu ay 17 satu 10 sia tu hita di parsejaranon. Upasatami matu amang pandita sitohang mardongan mauliate. Oras ma di tasaluhuna mauliate matutu tapasahat to mata pernenggan basai ala disude holong do dengan libasana di hita terlumobi di ramoti do hita disude akka ragam-ragam di permulota do disude akka na mangula ulauta. Mauliate mata pasahat to akka mata padita nok paturakko sikula sebaton. Ima mulai siang hari Minggu, satu hari Rebu
Molo tabere nak kaning uluan di persejarah di mingguon maka didakon. Jala ibai dot ita sere songa siapiru nak kaning ilio Tuhan itu dita dila sisean ya ria sisean. Jala suku-suku na pinasaha ni amata pendeta simanukalit nak kaning ima ahado na niodolhon di bagasan Efesus 3 ayat 10 pitu sampai ayat 10 siatu hita. Uberengon seheraodo nagebesada panugunuguon tu hita ganu di namakan persejarah sekolah persejarah tok kita. Alai kujaha majo di Efesus 3 ayat 10 pitu rodi ayat 10 sia. Sonoma padohanna. Asa maringanan Kristusi marhite-hite hapor siaon di bagasan rohamuna gabehot hamu marurat jala marojahan di bagasan rohana holong. Naing mamalo hamu mengatusi rap dohot saluhut akan abadiai gajangna dohot bidangna bagasna dohot tipona. Laho tumada holong ni rohani Kristus na mangatasi nasa pangatusion asa satu hamu sardok hagogok ni debata ima sahana. Di damang do dainang salhuta hehita akka saudara-saudari na manaksihon Advent Batak Ministrion. Nunga takasta bege imahata na dienet siya na Efesus 3 ayat 10 pitu rodi ayat 10 siya na kaning. Alay perlu do bototta saotik hatorangan di pasajaran na maruluan may di hari Kamis togu na sidang mulak. Idok sonon kamu doho tahu saluhut hita adong do mamulus tiki hagaleon manang ganggu di bagasan perdalanan ni haporsiota doho debata. Di godung hamatean uju dang tuguro hatta manang uju di bagasan nadangol-dangol sisilon situtuhi. Mono taparate-ate hodo dingoduon dang boy tapasidingon ima akka natataon dingoduon taringotu tiki hagaleon manang tiki nadangol-dangol sisilon haporsiota. Suku-sukunna ahado na manuguhita mulak tu bagasan partalian na tugu dohot ibana. Jadi suku-suku non boido tapi kiri satokin jalatalusi dorohanta. Alai mono mangalusi sabing totu sahali na pos dorohata di debata na mangalia panugunugon na dihita arian do borngin nang toho nang toktong disuri akka parangulota. Jadi damang do dainang dia kahagaleon dok dohot dia ka pangujudan na tadopi di pernguluanon na kaning takas di dok di ayat 10 lalu manang na di ayat 10 sia di Efesus 3 na kaning naing mamalo hamu mangatusi rat dohot saluhut akan abadiai gajangna dohot bidangna bagasna dohot tibona. Artina holong ni debata dang hasuhata. Ido alana ison idok mono pegudang akka hasusan dohot parukilon natadopi dohot nadiadopi akka dongatta. Totu sahali Roma hita manatap songon dia do sitongna lao marsaur jala marpartalian do akka nataholongi. Apalagi akka nataholongi na madau siat pertalian do debata. Alai disod di dokon disada nasinurat ni na posoni Tuhan Sister White adong sada buku surat imana di buku membina keluarga sehat halaman oparas 36 hidok dison manangah HP nata alami di ngulu tahun pasahat tu debata
nasa arsa, pikiran, manang panghuman, naulo tubuh di bagasa roham. Jala pangidoma, asa tilehon ibana, sikat ni saluhut nai, holong, jala dang manatap tu diri sendiri. Ingot ma, ay dang adong gugo na asing, na mangkubi tod dini jolma na marhagugo si songoni. Ima hagogon ni sada hangoluan na so manatap tu diri na sendiri. Suara na gumogo, pabotohon barita haluauni, ima tubuh siam sahalak pangihut ni dipata na makaholongi jala dihaholongi. Jadi hata na perlu na taenet sian na sinurat ni Sister Waiton, ima ikon makaholongi hita jala dihaholongi. Jadi ima song sada trupuk di tadi bagasa trikion lumobi na kaning saluhuk na hita adong do mamulus tiki hagaleon manang ganggu di bagasa perdalanan ni hapor siaut tado berata. Jadi jepekna manatap songon dia do hita manang na marsar songon dia do hita tentu sahali banota masada songo sada pa pangatusion. Ima songo na tersurat akan dia Efesus 7 ayat 10 pitu sa rodi 10 sia omma poda. Poda nalau si ulah honotta di ragam-ragam ni perngolotta. Ujaha masalinai songo na manutup ima persejaran di hari kami som di Efesus 7 ayat 10 pitu sa rodi 10 sia. Isori dok. Asa maringanan Kristusi marhite-hite hapor siaon di bagasan rohamuna gabe hot hamu marurat jala marojahan di bagasan roha naholong. Jadi artina amang do tamu inang mono naeng marurat do holong ni Tuhani di hita tabay ma Jesus maringanan di bagasan dirita di bagasan rohata. Jalan apa dua hon ayat 10 naeng mamalo hamu mangatusi rap do saluhut akan abadiai gajangna dohot bidangna di bagasna dohot tibona ya naeng mamalo hita mangatusi rap do saluhut akan abadia songon dia gajangna dohot bidangna bagasna dohot tibona holong ni Tuhan tuhita jala dia isa pursia lau tumadda holong ni rohani Kristus na mengatasi nasa pangatusion asa satu hamu sadok hagogok ni se di debata. Jadi gimana gak bisa ada singotota di bagasa tikiom Roma hita tu Tuhan apa saat menguluta dirita marhite rohana na tidek asa di pasau Tuhan kobar tulo rohana dihamudo diau lumobi holong nasian Kristus miat di rohatta marurat marperbue asa boy hita maka tidak konito kadongata lumobi boy hita disanggupon maju manang na manugu at kadongata na dawo siat Tuhani. Jadi songonima songon pasajarata dari Kamis upasa maun mardongan mauliate. Mauliate mah di amang pandita sitohang na patorakon parsejarata di hari Kamis. Ya. Baik asa simpul sude tabegema rimpunan di parsejarata di bagasan saminggon ima tapi nasahat amang pandita purba rimpunata. Mulai te mari kita saluhutna, mulai te totong di damang dainang, nasa totong manghuton, Advent Batak Ministrion, songoripunan ni parsejarata di pasajaran 12 ima makatidakon ibana, perlu do taboto jala tapi kiri, hata na makatidakonon, ima na patuduhon, patujuluhon, ibana, isa de madai, ima de Batak. Nang bahabe panidangyon ni halak, dang hadong nang sa halak pe na iyas holong na di debata, asing ni ibana makangoluhon,
holong na sumanatap tu diri na sadiri maradopon sisolhotna. Aledang jadi miat to di nasongoni di bagasa kita na laho makaholongi dongan. Na perlu disi ima holong ni Kristus di bagasa roha. Walau rohatta nunga di pasada do Kristus mamulus do holong siani. Dabang dainang makatidakod iba na makatidakod di bata. Ima salupa may dang holong mangahut to diri. Alay ko boy holong sek maradopon akasi solhot na humaliak kita. Aledang boy tarpatupan di jol manin nai mangutop pa sejarah ta sinakingan molo somiad do holong ni Kristus di bagasa rohatta. Jadi damang dainang nasa tutong manguton Advent Batak Ministry taban holong ni Kristus di bagasa rohatta asa boy tao ngoluhon holong dohot tu si solhota. Nasida napasidohot jala mangula diulaw lama manogu-nogu katod di Jesus Kristus iro akan adumengga di panguluhod di pertodion dohot parhubason. Hagogon law manaluhon hajahaton dumengan di jakon sian parhubason dengan di debata. Ison dokon hagogon law manaluhon hajahaton ikonadong ko di jakon sian parhubason naringgan di debata. Dia do parhubason ni iman naking dia siya piloni nga takas dokon nunga di leo Tuhan Jehovah dia dila sisean. Mulai dila sisean no berarti dila non hola makatahon hatani debata. Hola mabaritahon baritani debata. Ya unang gabi akka hata-hata na susuma keluar siapa manga siya dilaw. Asa huboto pasabam rohani na loja marhite sian hatai. Ikol labok mena rohani jolma, rohani sisolhota, molo nga makatai hita. Asa tamama jakon hahisaron na, hiras ni roha marnida akatode na tinobus ni pakokop na ikod dohita pasidoho di bagasan nasa ulaun lapa paluahon nasida. Jadi molo dilasisianin na pamangan ikom makaluarhon hata nadinggan asa boy malua akka na di sekeliling ta akka sisolho. Manangis na majua partikian asa marsada do Kristus di bagasan parhala doon na majua sasada sa parsiajaran na patauhon hita asa pasidohot rapan ibana di bagasan hasang apon. Jadi boleh majua hita ima di sada parhala doon na manogu-nogu jala makatidakko ni mana marhiti di lesiseani makatidakko debata di bagasa pangulut pakkatayota isoni dokon dang buhi hita pasidohot di bagasan hasangapon. Jadi damang dainang nasa totong manguton Advent Batak Ministry marhiti pamangan marhiti pakkatayon marhiti di lesisean nanung pinasahaan na to hita tahatidak kumma ibana ima debata tu sisolhota narong diadopatta manang di diape akka sisolhot narong di hita asaboy malu atong nasida asaboy halki pasidohot hita pe maria boita maria di harajaw surgo nang pinasahat nang pinaradi ni debata di hita diari parkudion. Amma songot pasyajaran ripunan di pasyajarata di pasyajaranon gia mo gawe boy sada bohal nalamanomu umu haroron Tuhan na padua aliyon. Horas. Mau lihat tema di amang pandita purba nambahin rimpunan di hita seanggia mahita amang dainang nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus boy hita mangatusi parsajaran 12 di nadi patorang akka naposen ni Tuhan. Baik asa tatutup ma parsajarata tapangido ma hari ini amang pandita pasaribu tangiang panipuli. Martam yang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami nama bangsa di mana ginjang. Pinuji pinasangap warmu da badiai. Disiala asi dohot holongmu na dilalahami saat di bagasa fikyon ale Tuhan.
Disopele Tuhan, nausipul dohami, marsyajar siap persyajarah sekolah sawak nami. Sayanggiat maali Tuhan persyajaranon, boy gabi pargogo di partondion nami. Suangsoni gabi pargogo di partondion ni akka pemirsa Advent Batak Ministry. Anggiat mania toktong persajaranon, boy di parngulu kami di parngulu nami sigano pari. Tuhan pasu-pasu ma naposom na nausipul marsyajar siap persyajarah sekolah sabaton mamasu-masu sude akan naposom pandita si manukali, pandita purba, pandita tapu bolon, pandita hutasuit, pandita sinambela, pandita sitohang suaksoni do naposo male Tuhan. Lehumatu kami bisu, asamar bisu kami dinalahu membahit persejaranon anggiak manian boy nian channel Advent Batak Ministry berkembang asa anggiat gabi pasu-pasu nian di akan membigi pemirsa Advent Batak Ministry. Tuhan, pematang yang elek nami, di pashat kami, marhite-hite anakmu Yesus, nang mati kumukupami. Amin. Mau lihat tema di amang panita pasar ribu, nama baik tangyang panipuli di parsejarata sadarion. Tuhita saluhutna amang dainang, na mangihuton Advent Batak Ministrion, mau lihat gudang. Saya anggia ma di bata mamasu-masu hita saluhutna di dia pehita maringanan. Baik songon upasa panutup upasat matu amang panita purba. Jadi ala nung sipuldo ulota ima na malahata hata ni debata siap sejarah kalau sahabat songon hata ni tua madohonota mardaka jabi-jabi marbulung ia situlan akahata pasu nang tahatai sesudemei di pasaut Tuhan. Betul. Bupa dua hali nang 10 sada jumani 10 tolu. Nasahatan ni debata sayang dia may padenggang ngulu-ngulu. Betul. Bupa tolu hali sahat ni solo sahat matubotean di pelabuhan ni Tigaras. Sahat tita mangulu sahat panggebean jala horas-horas. Horas. Betul. Oras. Horas madita salut.